Halo Sobat Bau Bawang, kembali lagi di channel Anime Gepeng. Pada kesempatan kali ini, Mimin akan membahas tentang Perang Dunia Shinobi yang pertama. Jika berbicara mengenai Perang Dunia Shinobi yang pertama, kurang lengkap rasanya jika tidak membahas tentang kematian Tobirama Shenju. Hokage kedua Shenju Tobirama memang meninggal pada saat Perang Dunia Shinobi yang pertama masih berlangsung. Dirinya mati di medan perang setelah dikeroyok oleh pasukan elit dari Kinkaku dan Ginkaku bersaudara. Dunia Naruto memang identik dengan peperangan pada zaman dahulu. Sebelum desa-desa ninja terbentuk, peperangan masih saja berlangsung di mana itu melibatkan antara beberapa klan. Setelah desa-desa terbentuk, peperangan kemudian bergeser dari yang semula. Peperangan antar klan lalu berubah menjadi peperangan antar desa yang melibatkan beberapa shinobi. Karena kejadian tersebut, maka selanjutnya muncul istilah besar di mana itu disebut sebagai Perang Dunia Shinobi yang pertama. Sejak Hokage pertama Hashirama Shenju menciptakan sebuah desa tersembunyi, para orang berpengaruh lainnya kemudian meniru ide Hashirama. Mereka berlomba-lomba menciptakan desa tersembunyi versi masing-masing hingga selanjutnya terbentuk lima desa adidaya. Guna menciptakan sebuah desa yang besar tentunya membutuhkan sumber daya yang besar pula. Karena alasan inilah, beberapa desa tersembunyi akhirnya memutuskan untuk mengambil sumber daya dari desa lain tak terkecuali desa besar lainnya. Kejadian tersebut dipercaya menjadi motif dari meletusnya perang dunia shinobi yang pertama. Onoki juga sependapat dengan pernyataan tersebut. Kalian bisa mengecek kebenaran itu pada manga Naruto chapter 562. Selain pencurian sumber daya, ternyata ada motif lainnya yang memicu Perang Dunia Shinobi yang pertama yaitu karena ulah Madara ketika bertemu dengan Mu dan Onoki yang notabene berasal dari desa Iwagakure, Madara sempat mengeluarkan pernyataan konyol. Menurut Madara, Iwagakure harusnya tunduk pada Konoha karena Konoha adalah desa tersembunyi yang paling kuat. Iwagakure yang tidak terima dengan pernyataan Madara lantas berniat menyerang Konoha. Hokage pertama Shenju Hashirama yang mengetahui kalau beberapa desa sedang berkonflik kemudian mengadakan rapat 5 KG. Dalam rapat tersebut, Hashirama membagikan beberapa biju tangkapannya kepada desa lain agar mereka damai dan tidak lagi berperang. Perang untuk sementara waktu memang terhenti karena kebijakan Hashirama. Tapi itu tidak berlangsung lama karena perang susulan kemudian muncul lagi. Dalam suasana perang besar itulah, Hokage pertama Shenju Hashirama harus menghembuskan nafas terakhirnya, tidak jelas apa penyebab kematian Hashirama, tapi ada satu hal pasti di mana Hashirama mati ketika Perang Dunia Shinobi yang pertama masih berlangsung. Setelah kematian Hashirama, pucuk pimpinan Konoha selanjutnya berpindah tangan menjadi miliknya Hokage kedua yaitu Tobirama Shenju. Tobirama yang berniat untuk melanjutkan misi perdamaian yang diusung oleh Hokage pertama nyatanya dia mati juga ketika akan menghadiri deklarasi perdamaian antara Konoha dengan Kumogakure, Tobirama bersama dengan Raikage kedua, mereka berdua diserang oleh Kinkaku dan Ginkaku beserta pasukan elitnya yang berniat melakukan kudeta terhadap Kumogakure. Atas insiden tersebut, Tobirama pada akhirnya meninggal dunia, untuk Raikage kedua nasibnya tidak jelas. Tapi kemungkinan besar dirinya juga ikut tewas atas insiden tersebut. Setelah kematian Tobirama, Hiruzen Sarutobi ditunjuk untuk menjadi Hokage ketiga, di mana situasinya masih dalam Perang Dunia Shinobi yang pertama. Meskipun secara garis besar Konoha yang paling disorot, tapi kenyataannya Perang Dunia Shinobi yang pertama memang melibatkan banyak desa, tak terkecuali lima desa besar. Perang kemudian berhenti setelah lima desa besar sepakat untuk melakukan gencatan senjata sekaligus menandatangani perjanjian damai. Untuk menghormati jasa-jasa pahlawan shinobi yang gugur di medan perang, Konoha kemudian membangun sebuah monumen batu peringatan. Pada batu tersebut terdapat beberapa tulisan, yaitu nama para shinobi Konoha yang gugur di medan perang. Kalian bisa melihat info mengenai monumen batu peringatan Konoha dan juga perjanjian damai antar lima desa besar. Pada Naruto fanbook edisi yang kedua, info dari buku tersebut bisa dibilang canon atau resmi karena buku tersebut ditulis langsung oleh Masashi Kishimoto selaku pengarang Naruto. Oke cukup sekian penjelasan dari Mimin Gepeng. Sayonara, matane.